Tina, kaaf den Till deierne Schuch, aber der verscharchert's wieder. Sie kimmt ihm aber dahinter und verlangt d'Hälfte von seinem Profit. Sophia zkriegt sich mit der Kathi und möcht wieder heimfahren. Aber im letzten Moment werden's noch do wieder gut. Der Wickerl haut e Schissel von der Ur-Uri zamm. Nachher pickt er's wieder zamm und kauft ihrer nur e neiche dazu und da is nachher zufrieden damit. Der Hacki ruiniert sei Handy und will den Schaden an Pfarrer unterjubeln, dass den sei Versicherung des zahlt. Der kimmt aber dahinter und pflanzt ihm recht. Der Till scheicht d'Spinner und drum tratzen ihm seine Leit mit einem Haufen Spinner aus Plastik und künstliche Haar. Da kimmt er aber dahinter, dass sei Schwester Küheraseln scheicht. Der preußische Verbrecher, wo d'Uschi und den Hubert überfallen hat, is gschnappt und eikastelt worden, aber wieder ausbrochen. Drum kauft sich d'Uschi en Revolver. Wie er nachher bei ihrer auftaucht, stellt sich außer, dass er auf sie steht. Er findt ihren Revolver, aber sie kann ihn so lang hiehalten, bis der Schandi kimmt und ihn schnappt und wieder einkastelt. Der Gregor is hinter der preußischen Apothekerin her. Aber die hat koi Zeit net für ihn, weil's mit dem Wickerl zamm die alten Liebesbrief durchmustern muss. Dem halt nachher der Gregor vier, dass er sich zweng um seinen Buam kümmert.